Ni bula vinaka tale na wekada, o ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena Viti FM, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Vanua cava ga o sema tiko mai kina na noda vanua ena gauna qo. Yasana levu 14 ena noda vanua. Io. Mai na Vualiku, ni bula vinaka na wekada. Bula. Mai na yasana vakaturaga e tolu, Ca'audrove, Bua e Macuata. Ena noda veiyatu yanuyanu, na yatu Lomaiviti, mai na yanuyanu Kadavu, mai na yatu Lau. Ni bula vinaka mai na yatu Lomaiviti. Right. Ena yatu Yasawa. Yatu Yasawa, Balabalavu. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Yatu Malolo, yatu Mamanuca. Sema tiko mai na veiotela ni saravanua. Ena loma ni nomuni lori. Donu. E vei ga na vanua. Dina sara. O sarasara tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live. Vei kemuni tale ga na vakarorogo retio tiko mai qo na Viti FM 92.2 FM. Sa vakanamata tu na vuravura levu ni rakavi. Ena final levu ni Shop and Save Super Rugby Final ena bogi ni mataka. Bogi ni mataka, 7 na 7. Bogi ni mataka, ni 7 na 7 ena 5 na miniti, mai na Waikato, mai na FMG Stadium, io, mai Waikato, ena bogi ni mataka. Sa rau tukuna oti na nodrau line up. Io. Na line up ni timi ni Chiefs qo, io, Aidan Ross, Samisoni Taukei'aho, George Dyer, Brodie Retallick, Tupou Va'ai, Peter Gus Sokula, ena kapitani o Sam Cane. Luke Jacobson, Brad Weber, Damian McKenzie, Etene Nanai Seaturo, Anton Lienert-Brown, Alex Nankivell, Emoni Narawa, io, vata kei Shaun Stevenson. Ya na timi ni Chiefs ka na sotavi Crusaders ena bogi ni mataka. Rogoca na timi ni Crusaders qo. Vakadomobula. Oliver Jagger, Codie Taylor, Tamaiti Williams, Scott Barrett, Sione Talitui, Tom Christie, Christian Lio-Willie, Mitchell Drummond, Richie Mo'unga, Faiga Anuku, nomu friend, nomu friend. Dallas McLeod, Jack Goodhue, Braydon Eno, vata kei Will Jordan, ena nodratou fullback. Mai na gauna era volitaki kina na tikite me yacova mai na gauna oqo, sa volitaki kece na tikite ni sara qito ena fainala. Io. Ena vakanamata tu kina oqo na siga ni mataka. E dua tale ga na vakadidike, Laurai. O cei tukuna vei iko ni sa volitaki oti na tikite? Sa ratou tukuna mai na tabana ni Super Rugby ena noda vuravura. Oi, nanuma ni sa ratou tukuna na MK. Sa qai qo tale ga na vakananumi tale toka kina ka 150 na qito. Io. O Sam Cane mai na matatimi ni Chiefs. Ia. Sa na cegu kina, sa na cegu. Ka vakananumi tu ka 150 na qito. Oi. Ena Super Rugby ena siga ni mataka. Na vakananumi tale tu ga kina, ka vaka tale ga kina, ni laurai tu e dua na vakadidike na dau ni vakatavulici ni matatimi ni Crusaders. Scott Robertson, io, mai na gauna mai tara kina na matatimi ni Crusaders tekivu mai na 2017. Io. E se bera vakadua ni bau druka ena dua na fainala. A baci waraka toka na break dance qo. Sa dina. Kevaka ratou na baci qaqa. Ke malamala sa dua na record vinaka tu, e? Record vinaka. O koya mai tekivu na Crusaders na yabaki cava? 2017. 2017. Scott Robertson na gauna mai coach kina ni Crusaders me yacova tiko na daidai. Io. Oqo. E se bera vakadua ni druka ena dua na fainala o Crusaders. Rara cava ga lai valu kina me lai fainala kina. Era veitalanoa tiko kina na noa. Dua na ka na stats na. Io, na vei au na coaching panel ko ratou na toka mai dakuna ya. Dua ko sa tiko na timi ni All Blacks na gauna oqo. Ka mai veitauri tiko na noda na yatu i liu ni timi ni Viti. Io. E? Ko na turaga mai veitauri kina. Io. Sa tiko na timi ni All Blacks na gauna oqo. Raica ga na timi ni All Blacks sa kacivaki qo. Io. Tukuna o koya au sa sega ni vinakata ko na mo tagane malumalumu. Io, kevaka o sa via qito ena yatu i liu ni timi ni All Blacks mo tagane kaukauwa, vakadodonu yani. Qori. Cava tu matamu na kaukamea na cava? E, me bale na kaukamea. Io. Ni o koya sa digitaki tiko me sa coach ni All Blacks, e? Donu. Io. Kena ibalebale o koya ni na oti na World Cup, e? Oti na World Cup. Oti na World Cup, o sa na qai raica na coach ni Crusaders o, o Razor, Scott Robertson. Io. Scott Robertson, ni sa na mai taura na timi levu ni All Blacks. Au se qai rogoca vakadua na record qori. 2017. Io, record. Mai na gauna mai tara kina na 2017 na timi ni Crusaders, se bera vakadua ni bau druka, io, na matatimi ni Crusaders. O cei o nanuma iko ni na wini na Super Rugby qo ena Au sa tu na noqu vakanuinui na vua na matatimi ni Chiefs. Me na qaqa. Sa au noqu nanuma ya. Me na qaqa. Ni laurai, ena yabaki qo rau sa sota oti vakarua na round robin. E druka vakarua kina na matatimi ni Crusaders. Na kena ikatolu qo, io, me na qai macala kina, ia, Crusaders, da raica ni qai lade mai na ivatavata qo. Io. E dua tani tale na veitalanoa. Dina sara. Sa ra veisureti o ira mai na vanua levu Christchurch kei, baleta qo e caka tu ga i Niusiladi. Io. Sa ra veisureti me ra vakaloaloa damudamu ena vu ni qito ena bogi ni mataka. O yau na E vaka me qito ni veitalatala vua na nodratou coach. Io. E? O yau tale ga, au tale ga au vinakata meu wini na timi ni Chiefs. O yau. Okay, na cava na vuna? Io. Okay. O yau na timi levu, keda qo da dau tu na noda timi levu, e? Io. Iko na timi levu, iko o cei na nomu timi? Au noqu timi, timi Blues, timi levu. Sa qai na timi levu sara Australia, New Zealand. Na matatimi ni All Blacks. Oi, au na noqu timi na timi ni Australia. Io. Koya au sini dau tokona kina dua na timi mai New Zealand. Au na timi levu Australia. Io. Au na tokona tale ga dua na timi. Io. E lako tiko ga mai Australia, ke sega ni Brumbies, na timi ni Waratah. Ya, mai liu sara, mai liu, mai liu, mai liu sara ga, mai liu sara ga. Na gauna ga se qai luvuci kina vuravura, gauna nodrau noa, me yacova tiko mai qo. Na kaukaua ni noqu kila na timi ni All Blacks, na 2011, au kilai iratou kece na. Ya. Mai yacadratou, tekivu mai naba 1, mai yaca naba 15, ratou kece na dabe tu ya vata kei ratou na coach. Ya. Na noqu dau vakamuria tu na timi ni All Blacks. Ia tukuna sara na yacadratou me laurai sara mada. Test ke au, tukuna mai dua na jersey, naba vica? Naba 8. Naba 8 ena gauna ya? Ia. O Kieran Read. Naba 8. Naba 8 qori sa lako tale mai na sofa, 8 8. Ia, au sara ga ya. E? Na gauna mai tekivu kina na nona coach. Ke bale dua na ka, dua na record vinaka tiko vua. E? Kevaka na mai taura qo na timi ni All Blacks, da raica na cava na cakava. Ia, na oti mada World Cup ya. E? Io. Vakabauta era vakanamata tu na noda levu na veitimi na veiyasai vuravura era sa vakavakarau. Bau dua na news vei iratou na noda cauravou. Io, ko gona qori. Io. Au rogoca e dua sa taroga tu na noda coach. Io. Se na gauna cava ratou sa na bau digitaki kina, sa ratou tiko na vuravura levu qo. Australia, o New Zealand, Ireland. Ireland. Ira sa digitaka oti na nodra timi, sa ra vakatovolea sara tu ga na nodra combination. Vakadua. Ra vakanamata yani kina. Kina World Cup, e? Io. O kedatou, se datou vakatara tiko mada ga qo e vei na kedra isau na players. Dina sara, io. Se sega sara tiko ga ni dua na iyaloyalo, ni dua na ka me laurai, sa digitaki dua na timi ni Viti. Io. Ia da sa vakanuinui ni sa na tu beka na ituvatuva nei Simon Raiwalui. Io. Kei na noda timi levu ni Viti. Me na lai qito ki na sotasota levu ni vuravura. Levu na cauravou mai Varanise, da sa raici sara tiko qo na noda vanua. Era sa tiko mai na kena mai, ra na namaki tiko, e? Io. Ena vu ni sotasota ni vuravura. Da vakavinavinaka vei iratou na cauravou na lewe ni timi ni Drua. Levu sara vei iratou, e? Sa tiko na squad ena gauna qo. Ia sa vakanuinui vinaka tu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.